Welcome to today Fresh Manna. Turn around. Psalm 30 verse 5. Because in vexation no dey tey, but in favour dey last forever. Even though I cry for night, I know say joy go come for morning. Turn around na one of the finest signature wey God dey show. Na that moment when the story dey change, the tide dey turn, and wetin enemy plan for evil turn to platform for glory. Bible dey always show God as the one wey dey enter impossible matter and rewrite the ending. Turn around no be luck, coincidence, or human strategy. Na the deliberate intervention of the covenant-keeping God wey dey happy to lift im people. E dey remind us say no story too spoil for God hand, no situation too late for repair, and no person don lost reach for God to transform. God dey specialize for sudden reversal, those moments wey im power go break enter human limitation and change the outcome completely. Every divine turnaround dey start when God put im attention for person matter. When Bible say God remember somebody, e no mean say im forget o, e mean say im don choose to act. When God remember Hannah, her years of barrenness end and joy begin. When he remember Noah, the flood water wey cover everywhere begin to go down. When he remember im covenant with Israel, deliverance don already start before Moses even reach Pharaoh palace. Turn around na when God rise for your matter, enter your timeline with intention and mercy. Many times, turn around dey show when human strength don finish. The most powerful transformation dem for Bible happen when people don reach the end of themselves. The widow of Zarephath get only one last meal. Her story suppose end for quiet despair, but God send Elijah and the flour and oil no finish again. Her turnaround happen for the edge of hopelessness. The woman wey get issue of blood suffer 12 years of pain, shame, and medical failure. She no get anything left except one desperate touch, and that touch rewrite her destiny. When human strength collapse, na there divine strength dey take over. God dey wait make our resources finish so that im intervention go dey clear and undeniable. Turn around no dey passive. E need obedience and alignment. Many big biblical reversals start wey because of simple act of faith. Naaman dip seven times for Jordan, even when the instruction tire am. Peter cast net again after night of failure, even when logic no support am. The servant for Canaan fill jar with water, not knowing say obedience na the doorway to Jesus' first miracle. Obedience dey position person for divine intervention. When God talk, we go respond and the miracle go unfold. Turn around na partnership. He supply the power, we supply the yes. Even though turnaround dey look sudden, e no dey accidental. Joseph story na masterclass for divine reversal. One day e dey prison, next day e stand for Pharaoh front, promoted, promotion enter palace. Years of betrayal, slavery, and confinement overturn for one moment. But that moment na fruit of years of hidden preparation. Same thing happen for Mordecai. The gallows wey dem build to take kill am come turn to the instrument wey destroy im enemy. God don dey work behind the scene long before the reversal show. Wetin dey look sudden to us na just the moment wey heaven timeline meet with earthly reality. Every true turnaround dey reveal God mercy and sovereignty. Na him dey turn mourning to dancing, capacity to freedom, shame to honor, defeat to victory. This reversal no be just breakthrough, na revelation of who God be. Dey remind us say he still dey in charge, still dey faithful, still attentive, still committed to him people. Turnaround na window into God heart. God wey dey respond wetin break and redeem wetin lost. And when God turn your story around, e no dey private. When Jesus raised Lazarus, the miracle no only restore one man, e spark faith for the whole community. Turnaround na divine announcement. Dem dey testify say God dey alive, active and involved. Your turnaround go encourage another person. Your testimony go become another person prophecy. Your transformation go become another person hope. God no dey reverse story for only one person. He dey do am to reveal him glory to many. For every season of waiting, God dey write. For every moment of silence, he dey prepare. And when the time ripe, he go step in and rewrite the narrative with power, mercy, and precision. Weeping fit endure for night, but joy dey come for morning. Night no be the final chapter, because with God, story must turn. So wherever you dey and you need a turnaround, make you look God. Reflection question: Where I need divine turnaround for my life now, spiritually, emotionally, financially, or relationally? Which steps of obedience God dey ask me make I take wey fit unlock the next phase of my story? How I fit strengthen my faith by remembering the turnaround wey God don already do for me before? Make your prayer come be, Papa God, you be the God wey dey turn stories around. Enter my matter today and rewrite every negative narrative. Make your mercy speak, make your power intervene, and make your glory show. I align my heart with your will, and I receive grace for divine reversal. Turn my mourning to dancing and my waiting to testimony in Jesus' name. Amen. We invite una to prayerfully consider partner with us to reach more people and to continue to share this gospel. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us carry on with the work of the ministry and to reach more for Christ. Follow us na Fresh Manna channel dem for Telegram, na Fresh M Devo. For WhatsApp, na Fresh Manna channel. For blogger.com, na Fresh Manna. And for Linktree, na God Camp. And you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We truly appreciate your generosity and your support. Una do.